Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Para tamu undangan yang Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sahib hajah, mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Bapak Ibu sekalian, jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah. Alhamdulillah, pada hari ini kita turut mendoakan mudah-mudahan daripada keluarga besar menjadikan Ananda Nur Sakinah dan Angga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Dengan ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan kekuasaannya kepada kita sekalian, bahwa janganlah engkau risau, duhai hambaku, segala sesuatunya Allah, saya menciptakan berpasang-pasangan. Coba ibu, bapak, ibu sekalian, leritai onro adele'na Puang Allah Ta'ala lo ri pedidi maneng napancajiki mappasang-pasangeng. Balinna esso, pasanganna wenni. Iya. Balinna yolo, pasanganna monri. Balinna kiri, pasanganna kanan. Balinna orane, pasanganna makkunrai. Balinna parampuang, pasanganna orane. Iya. Iya itu menjadi pertanyaan. Apa iya itu agagae sininna pasanganna nasappai? Esso balinna wenni, nasappai rangenna. Iya. Saro balinna rogi, nasappa rangenna, de' makkeda matteru, saro matteru, de' to makkeda rogi matteru. Iya. Orane sappa makkunrai, iyami tu mancaji lasa, iya ko urane sappa urane. Lasa iya tu. Iya ko makkunrai sappa makkunrai. Lasa to, iya ko orane ni nasappa. Alhamdulillah, dengan berani Ananda Angga beserta keluarga besarnya meminang Nur Sakinah menjadi istrinya kelak di dunia dan akhirat. Iya nappa yasengnge urane. Sallallahu alaihi wasallam menegaskan, "An-nikah sunnati, faman raghiba minhu falaisa minni." Iyatu nasengnge Nabitta an-nikah, nikkae, sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman raghiba minhu, na nigi-nigi massakkarengngi sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falaisa minni. Nassakkarengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tennia pole ri golongatta. Iya Nabi Muhammad massakkareng, niga na kira-kira. Makanya itu, Ananda Angga Darussalam, ya. Ananda Darussalam. Alena tomatoanna Nur Sakinah. Dititipkan anaknya menjadi, mudah-mudahan Ananda Angga membawa keluarganya di hadapan Allah dengan sebuah kebanggaan bahwa, "Duhai ayanda, saya adalah menantumu, insya Allah membimbing Ananda Nur Sakinah di hadapan Allah menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah." Apa iya sakinah, mawaddah, sakinah? Iya. Supaya matennakki, meloki matennang. Namo mani maga kesalehan seseorang, iya ko de'pa nabbene, yarega de'pa nallakkai, kurang mupa itu teppe'na. Iye. Nappai sitengnga, iya pada sukku riasengnge teppe' iya ko purai nikka. Iye. Jadi dengan itu, iye, sappaki yasengnge pasangan sakinah untuk memberikan sandaran. Namo maga eganna inreng, iye ko ipalenna yo dua ri sulekkadai benewe, we. Monri to pasi ingerrappe. Monri to pasi. Yang penting ya waktu ne pesanre dulu. Yang lumai. Jadi sakinah, mawaddah. Iya. Mawaddah, Pappoji. Iyaro sininna rupa tauwe engka pada pappojitta. Namo maga cantikna siddie artis, iya ko engka to makkeda beda cantik, nasaba beda-beda pappojie. Iya. Bapak, upojiwi anakna Pukate, upoji anakna Po Imang, upoji anakna bali bolae. Maga, weh, cantik po matanre. Iya. Mancung to. Iya. Mapute to. Iya. Bata-bata, mapute to. Onro pappojinna ni. Iya. Pasti, oke ni pale. Ipasiala ni. Makko make, na makanja kape ko tolo mattunu-tunu roppo. Jadi roni mattunu-tunu roppo. Makko matu mattunu, mattunu, mattunu roppo, mattunu, iya maccio tu inga no. Maccio lo, ternyata pada inga plastik. Iya. Jadi pappoji. Sininna itu kemanang. Purapi matu nikah. Matu kuanni, we, napi risa pasangatta, we, mangarro pale. Engka toni Pulo Jawa, Pulo Sulawesi, Pulo Kalimantan, lekke'na. Engka manenni, apa, engka pappuji deni rita maneng tattutu e. Iya mana tongko i pappujie, iyanatu rahmah. Kasih sayang. Jadi itu yang pappuji mi, lettu mi pappuji. Ai, iyanatu yang kebanyakan yang di luar sana, makkeda magi je nakko lakkeku pale, magi nakko pale beneku na, dan sebagainya. Mega, tutuni iyetu aibna, kekuranganna lakketta Nur Sakinah dengan rahmah. Apalagi asenna Nur Sakinah, cayyanai tennangngi, sakinah, mawaddah. Nah, jadi mudah-mudahan Ananda Angga Darussalam membawa Ananda Nur Sakinah menghadap di hadapan Allah dengan derajat keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai oleh-oleh, tentu matu, sitaungi, yarega siuleng duampulengngi meloki engka wija, iya, tentu itu akan yang kita tunggu-tunggu semuanya. Alena napasialaki anakta, alena tomatoatta e, tentu iyamiro natajengnge melo makkepa-kepa appo. Iya. Sebelum dia jadi, iya nasengnge tomatoatta attaro memenno. Iya. Aja attaro memenno. Iyaro maddufa-dufang. Itu adalah peringatan ajaran yang Islam berikan kepada kita sebelum mudeppeki benemu ajjenne assempajang sunnaki jolo. Iya ko. Wah, halalani tu. Buh, luppani. Aku danangi, purani massempajang. Lo aja massempajang. Purani. Karena kenapa? Attaro memenno jolo. Nappako mattaneng. Ya artinya bagaimana kita menciptakan generasi Qur'ani. Sukkuruki banyak sangadie, napasirupaki Puang Allah Ta'ala wija luar biasa. Jago toni mabba, jago toni mangaji, pabbisnis toni pada Ibnu Hanifah, oh, luar biasa Abu Hanifah, luar biasa. Iya. Sogi toni pada alena, aja na to maselang, alhamdulillah. Insya Allah matuatta dari segi keekonomi, insya Allah, karena termasuk juga donatur kami di dalam pesantren. Aja na to bata, lo doang mani bagang mambagi-bagi. Alena bisnis, alena e, ye pasolo pole ri Puang Allah Ta'ala, dipabbarakati pole ri Puang Allah Ta'ala. Cuman itu tadi generasinya. Iya, di akhirat nanti. Mudah-mudahan dengan kesempatan ini kita doakan Ananda Angga Darussalam dan Aninda Nur Sakinah menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Inilah yang saya sempat bawakan, apa namo maga lampena pappangaja, namo maga lampena ceramae, ye kuattangngi na magaru-garu, de gaga angkana yetu. Nah, jadi marejjing. Apa wita manengngi cawata, lengngi cawata wita. Cawa maliwaseng maneng, apa besar, besar, besar. Iya. Ya, mari kita berdoa sejenak, mudah-mudahan dengan doa kita diijabah oleh Allah dan kita semuanya menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا فإنك خير الغافرين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. ثبت قلوبنا على إيمانك. اللهم اجعلنا عبيدا للإحسان ولا تجعلنا عبيدا للامتنان. اللهم أحي قلوبنا وأرواحنا وأجسامنا بنور محبة وبنور معرفة أو معرفة رسولك صلى الله عليه وسلم. بارك الله لكما أما دار السلام ونور السكينة. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعل أولادنا من أهل القرآن. اللهم اجعل أهلنا مودة ورحمة، سكينة مودة ورحمة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.